mamela mohi wa television ya Lesotho lenaneo la rona la tseba ka makala ka lebitso ke mama Kgwamolapo ke setlolo sa bakwena ba Mokotedi ke nare ha e se ke le riwe le kgalong ha morena ka Molapo hape di ntombazana ekhuliswa ngabathembu eqaqatu la sequmqumini ke kopa ho le amohela abui ba television ya Lesotho ka jeno ke tlile le lekala la environment and forestry ke tsamaya le Lerato Loke e leng ofisiri ka ofisi ka lefapheng la ne la diphatlalatso ke boetse ke tsamaya le ntate Manti Makga e le ofisiri ka lefapheng lena la paballo le ntlafatso ya makgulo mme ke kopa Lerato le ntate e be se ba itsebisa rona babuhi le hore na hana lekala lena la forestry le environment le sebetsana le eng e be ntate Makga o tla ba sa teba hore na ba le ena ka lefapha lena leo a lo kametseng ena thumo ya bona ke efeng ka mo ke a lamela ntate le mme ka leboha mme nna ka lebitso jwalo ka ha o hlalositse mme Makga ke Lerato Loke ke sebetsa ke le phala ya lekala la tikoloho le meru le nna ke ipolele jwalo ka wena ke re ke ngwanana wa Mofokeng wa maotwana a Finyela haeso ke dikgwele mane seterekeng sa Mafeteng le ha ile hore ka baka la ho tshika moro ke se ke phela hona Maseru mona Motimfo Somane ke ngwanana hona teng ke a leboha ke a leboha mme Lerato ka lebitso ke Manti Makga haeso ke Mafeteng mo thweng ke Thabana Morena ke sebeletsa lefapha la paballo le ntlafatso ya makgulo ke a leboha eya mama Makga ha ke beha ditaba tsa lekala lena la heso la tikoloho le meru ke bontsha hore thumo e kgolo ya lekala la tikoloho le meru ke ho etsa bonnete ba hore tikoloho ya baballeha wa moshwelella le hona ho intlafatsa ha moshwelella mme ha re bua ka tikoloho mme o tla hlokomela hore re akaretsa dintho tse batlang di pharalletse haholo re ka bua ka tikoloho ya rona mane mo re tlwaetseng ka hore ke makgulong re ka bua ka tikoloho ya rona re bua ka temo ya difate re ka bua ka tikoloho re bua ka sepakapaka mme ke ka hona lekala lena la heso le bupueng ka mafapha a mahlano a reng ke mafapha a sehloho e leng technical departments ke lefapha la tikoloho ke lefapha la pele e be lefapha la meru e leng la forestry e be lefapha la paballo le ntlafatso ya makgulo e leng range resources management re boela re be le lefapha la paballo ya mobu le metsi e leng soil and water conservation re boetse re na le lefapha la ne la tsa bolipi le tlwaelehileng jwalo ka hore ke LMS mme mafaphana ha le jwalo mosebetsi wa bona wa neletsana jwalo ho bona hore re qetella re fihletse tikoloho e baballehileng jwalo ka re ntse mohlala wa hore hona le lefapha lena la paballo le ntlafatso ya makgulo ke mane mo re tsebang hore ha re fihla makgulong re tlo fumana dibewang ke lekgulo tse fapaneng tse akaretsang hore ke lekgulo ke ka hona letsatsi la kajeno ke la ka ditseng hore o tlo qhatsetsa Basotho ka ditaba tsa lefapha lena la bona la paballo le ntlafatso ya makgulo ke a leboha mme ntate Makga a khola ka ba molemo hore o go hlalosetse hore na hana ha re bua ka lekgulo re bua ka eng ke a leboha mme ha re bua ka lekgulo ke sebaka se tshwahetseng phodiso ya diphoofolo mme sebaka sena ha se sebaka seo re ka ra iphumanang re sentse re lema ho sona re hlahisa dijalo ho sona ke ra iphumana e se ba sebaka seo ho bonang ho so ho hlaha re ha ho sona matlo la ha morao tjena e se re ihlile ho hlokomela go tlo fumana ho dibakeng tse ngata makgulo a rona a ntse a fokotseha ka lebaka la meaho matlo a seng a kenyeletse ka hare ho dibaka tsa makgulo sebaka sa makgulo Lesotho mona
se ke sebaka se hlileng se tshwaetseng phodiso ka kotloloho mme sebaka sena se reng ke lekgulo Lesotho mona ho fihlela ha jwale lekgulo la ona le nentse le dikarolo di tharo re na le karolo ya A yane re reng ke ya dihlaba eo ka kotloloho e ikarabellang ho marena a sehloho ebe re ba le karolo ya B le ya C ena ya B le ya C ke karolo e seng e ikarabella makgotleng a puso ya dibaka ka jeno mme ka hare ho lekgulo re fumana enna di bewang ke lekgulo re fumana jwang re fumana metsi re fumana mekgwabo ke diremo ke meriana ke diphoofolo diphoofolotswana le tse ding tse ngata mme o ka utlwisisa hore na lekgulo le jere hakakang le jere bophelo ba Mosotho e mong le e mong hobane ha o kula tshwere ke hloho o mathemathela lekgulo mono o fihle o tshike hlwenya re se ke ra kotula o kge o tlotla o phekola bophelo bo tswele pele hana sepheo se seholo sa paballo le ntlafatso ya lekgulo ke sefeng sepheo se seholo sa paballo le ntlafatso ya makgulo re Basotho re phela ka diphoofolo mme boholo ba Basotho ba ha bo rona ke batho ba phela metseng mane hona mo re fumana lekgulo hona teng jwale lefapha la paballo le ntlafatso ya makgulo sepheo sa teng se seholo ke ho bona hore makgulo a baballeha ebile a ntlafala molemong wa diphoofolo tsa Basotho hobane Basotho ka diphoofolo tsa bona ba ka dikgutshwane re kuta boya re rekisa boya re tsebe ho fumana tjhelete re isa bana sekolong Lesotho ke naha e tummeng ka hore e na le metsi a mangata gauta ya rona ke metsi ha makgulo a sa baballehe re kekebe ra iphumana re na le metsi a mangatana a re na le ona mme ka lebaka la ho baballeha wa lekgulo le ha ile go hona morao tjena re boetse re na le qholotso tse mmalo re ka bona ho bile le kgaho ya matamo a maholo ka metsing a dihlaba ke letamo la Katse hona le morao tjena ke nna ho sentse ho hawa letamo la Pudihadi ke hobane hile wa etswa boithuto ka fumana hore hlile mekgwabo e teng ka hare go maloti ya Lesotho mme boipiletso bo sentse ke boetsa le ka hare go taba tsena mme ke hore re le Basotho re ba balleng mekgwabo re se ke ra fudisa ka hara mekgwabo e le hore matamo ana a maholo a ntseng a hawa a tle a fumane metsi jwale o buile ka diqholotso tseo le bang le tsona hana le etsa bang hore le fihlele sepheo seo se mo se boletse sa makgulo lefapha la paballo le ntlafatso ya makgulo le na le leano mme ka hare ho leano re na le ditshiya tse 5 tse kgolo mme tshiya ya pele ke mo re reng ebe paballo le ntlafatso ya makgulo ya moshwelella ya bobedi tshiya ke paballo le tshireletso ya boiyane ba tlholeho ya boraro ke tlhahlobo ya makgulo e tibileng ya bone ke tshireletseho paballeho le ntlafatso ya dibaka tsa mekgwabo ebe tshiya ya bohlano e ba mo reng dintlha tse amang moruo le kgolo ya setjhaba jwale ha di kena potsong ya ho ka kotloloho lefapha la paballo le ntlafatso ya makgulo diterekeng tse 10 le na le bohlanka bo ke diterekeng le metseng mane re boetse na le bohlanka bo bileng mo dulang hona metseng mono ditaba tsena tsa makgulo re di anetsa setjhabeng ka tsela ya pele ke yona ene ne re dutse mona letsatsing la kajeno ka mokgwa wa di-radio wa di-television ebe ya bobedi e ba ka mokgwa wa dithupelo ha re etsa dithupelo ka hare ho lefapha la makgulo mekgahlelo e re shabana le yona haholo ke barui ba diphoofolo ke badisana ke engwe hape ke taba ya theo ya mekgatlo ya phodiso ke tata ke hlalosa e ka ba hape ka dipitso re fetisa ditaba tsa makgulo ka ho epa dipitso metseng mane marena re epele dipitso ile re bua ditaba tsa makgulo ebe ha re sentse re le motseng moo ebe re kgothaletsa hore Basotho ba ikopanye metseng mane
ba thehe ntho eo bitswang e reng ke mokgatlo wa phodiso. Re ba le mokgatlo wa phodiso wa lehae ke ya pele, re tla ba le mokgatlo wa phodiso wa dihlaba ka mane ka Maloti mo makgulo a teng a le maholo. Ebe re tla ba le badisana hape ba ikopantseng. Sepheo sa mekgatlo kapo dikarolo tsena tse tharo tseo ke buileng ka tsona ke hore Basotho ba ikopanye e le hore re tle re tsebe ho sebetsa ditaba tsa makgulo mmoho. Lekgulo Mosotho e mong le mong Lesotho mona o na le kabelo ka hare lekgulo, empa ha e ka re ke le makgatjena ka sebedisa lekgulo ka tsela eo ke batlang, ya ba mme Lerato lena o le sebedisa ka tsela eo a ratang, ha le tlo tla le re tswela molemo, ha le tlo tla le baballeha. Empa ha re le setjhaba sa motse re ikopantse le tshwele le betapo ntja pedi ha hlole ke sebata, jwale re dula fatshe re gala hore na phodiso ya rona re tla tla re tsamaisa ka mokgwa tsela efeng. Ke ka ona fela mokgwa o re ifumaneng re le lefapha hore o tla re thusa hore lekgulo la Basotho le baballehe. O buile ka batho ba bangata ba o le tshwarisaneng tabena ya ho tshireletsa le ho baballa makgulo ka teng. O se bontshitse hore na le bohlanka bo teng le metseng mane diterekeng ka ho fapana. Ntle le bohlanka bo, batho ba o le tshwarisaneng ka matsoho le bona mosebetsing wa baballa makgulo, na hona le meropotso eo ba e fumanang kapo e le ke taba ho ithaopa fela hore ba hlokomele thepa ya bona e bohlokwa hakana? Ka o tloloha mme ha ona meropotso ya letho, empa ditholwana tsa ho baballa lekgulo di teng tsona. Ha re le setjhaba sa motse moo re ikopantse ra baballa lekgulo la rona, ra le dumella hore jwang bo hole bo bebe peo bo lahle peo, ebe re tlo tla re fudisa ditaba tsena. Ha lekgulo le ntlafetse ho tlo ntlafala phoofolo ya Mosotho, ho tlo ntlafala wena o le motho jwale qetellong. Ditaba tsena tsa paballeho mehle di tla di kapo di bewang ke lekgulo, di returns tsa teng ka ho tshwarana. Ha se dintho tseo re di fumanang ka mora dikgwedi tse tsheletseng. Lekgulo hore re le behe le tlokore hore re behe lekgulo re tlo tla runa melemo, ke re bua ka nako ya dilemo tse 2 ho ya ho tse 3 re ntse re beile sebaka. Hobane morao tjena re boetse re se hona le taba ena ya phetoho ba boemo ba lehodimo e wetseng le yona e fihla ya go otla ha bohloko tabeng tsena tsa makgulo. Taba e kgolo jo ka ke buile ka dithupelo ka dipitso ke kutlwisiso ya Basotho hore na ba utlwisisa taba tsena ha kae. Ha eba ke itse ha eso ke mafiteng ke lo bua le batho ba mokgotlong hore ba ntlafatse ba balle lekgulo la bona. Molemong wa bona e se molemong wa ka. Ntate jwale ka ha re tseba hore hohle moo re ntseng re sebetsa ho ba le batho bao ba sa ikobeleng dipehelo kapa yona melao e beuwe tshebetsong ena ya paballo ya makgulo, ebe moo ho seng hona le tlolo ya molao, le sebetse bang le lefapha le ikarabellang? Lefapha la paballo le ntlafatso ya makgulo di ke tla re ka Setaung re facilitator protection and management. Okay. Paballeho le ntlafatso ya makgulo. Empa ha jalo ka ha o tsholo di ntho tse kopanelwang ke batho ba bangata dina le qholotso tse ngata. Ho beuwe le boella ha eso kwana Thabana Morena jwale ba bang ba se ba fudisitse. Now mo re sebetsa jwang ke mo ho kenang o re ke re pele ha re sebetsa ditaba tsena tsa mohlomong re bua ka ho a bewa le boella kapo batho ba tshang ba tshola ka kotloloho, re bua ka lefapha lekala la puso ya dibaka le borena ka makgotla a puso ya dibaka le ka mareneng ka kotloloho. Ha o bewa sebaka sa phodiso re beya le boella re lokela ho ba le mekgahlelo e meraro, re ba le setjhaba, re ba le morena, re ba le moemedi kapo lekgotla la puso ya dibaka. Makgotla a puso ya dibaka a ntlafatsa, morena ke motshireletsi wa ntlafatso e. Jwale mafaphano a mabedi ke bona ba seng ba America kotlolo ha tlolo ya molao e se etsaetse. Mohlomong re tla be re hapelle le ofisi ya seponesa ha eba jwale e ba huile
tlolong ena ya molao mohlomong o shebile ho ba hwa qhoma madi jwalo e ba bang ba shangana ka botutu ba ile ba thiba diphoofolo ha di tshwarwa ke mo re seng re ho kenella ofisi ya seponesa ke bona ba sebetsa le taba tseno ka botlolo ya okay that ebe o bona tsela eo le sebetsang taba tse tsa tlolo molao ha se le teng pabalong ya Makula ile mokgwa o le sebetsang kapa hona le mo ho ntse hona le dikhutsetsane tse bang teng ya pele lefapha la paballo le ntlafatso ya makgulo le ntse le sebedisa melao molawana wa leboella le phudiso wa 1980 ya ba sehlomatiso sa teng ka 86 ka 92 le 93 ka hare ho molawana ona wa 1980 phoofolo ha e tshwere le boeleng e patallwa 4 ranta e telele nkukise disente tse 60 re bua ka molao wa dilemo tse 40 a metso e mene tse fetileng o utlwa ikolotso ya pele e kgolo ntate ya nyahamisa haholo okay ntate hona le taba mona ditabeng tsena tsa makgulo e bitswang rotational grazing ebe o ka ba hlalosetsa bona taba eo e bolelang e tshetseng ka hara yona le molemo wa yona le hore na ntse le ntho e ntseng e tswela pele ho ba teng Basotho le ntse re etsa empa ha re sa etsa ka tsela e lokelang ho ba ka teng ke tlo etsa mohlala o mokgutshwanyane fela ha ya ba motho ya ka tsamaya ka hara naha ya Lesotho ka mona haholo ha o ya bo Semongong kapa ha o ya Mokgotlong ha o ya Semongong ha o hlwella ka hodimo mona o thaba putswa hona le mo o tla fumana diphoofolo selemo pota sebakeng se le seng e leng hore taba eno ne re reng ke rotational grazing kapo phudiso ya phapanyetsano okay e ha ine paetse ka Basotho ba tla utlwa ntle ke phudiso ya phapanyetsano okay ha ine paetse ke mane mo kileng ka re ha re beya le boyella re ba le mekgahlelo e merago ke morena makgotla a puso a dibaka le setjhaba jwale pitsong ene tla benye puwe re a dumellana hore ho tloa ka la pele la kgwedi ya Tshitwe sekgutlong ho ya kgohlong re a beya ho kana go eno diphoofolo tla bentse di fula thoteng ho ya nokeng ke se ke etsa mohlala ntate sebaka seno ha se beuwe jwalo ka tshwanelo ha ho nepahetse se lokela hore ha se qeta ho bewa ebe pele se ka sa tla bulela phudiso e tlang ebe bohlanka ba makgulo bo tla fihla sebakeng seno bo lo hlahloba hore sebaka sena se neng se beuwe se bonahala se le maemong a go se ka fudiswa ke mane mo re tla ka tlhahlobo ya lekgulo jwale tlhahlobo ena ya lekgulo ke mo bohlanka bo tlobala ka bomong ka hare ho sebaka seno na rena le mefuta e fenya majwang rena le seboku rena le lefokolodi rena le tshane jwale ha ba qeta ho etsa jwalo ba tla ba ile ba metha le sebaka seno na ke sebaka se boholo bo bokae mme taba eo e re isa mane mo Basotho le ba lokelang ho fana ka manane a diphoofolo e le hore ba tla ba etsetswa moralo wa phudiso o tla jara diphoofolo tsa bona sebakeng seno ka nako e tla beng e boletswe mme melemo ya taba ena ya phudiso ya phapanyetsano ke hore sebaka ha se fudiswi hore jwang bofele tutu o qetelle o so o bona no wa ha etsamaya mo sebaka se a fudiswa phoofolo di tlowe pele swang bofela tutu e le hore re fe jwang monyetla wa hore bo hole bo be peo bo lahle peo e le hore bo ikatise sebakeng se taba eno tlo boele re thusa hape ka mona mo kileng ka re boemo bona ba le hodimo bo fetohileng phetoho ya boemo ba le hodimo ho diphupuso di bontshitse hore ha o bua ka ntwe ne o thweng ke ho monya carbon sequestration ka Sesotho ke jwang bo batla bo khona ho monya moya o ke carbon dioxide ha holo ho feta difate okay le ha re file jwang monyetla wa hore bo hole bo behe peo
bo tlo batla bo fokotsa tshilafatso e teng sepakapakeng haholo. Jwale o so bontshitse hore tabenana ya ho fetola mo diphoofolo di fulang teng ke jwetse hore na ka phodiso ya phapanyetsano phodiso ya phapanyetsano ha e sa le taba e ntseng e etswa ka ha o e bapisa le kgale. Ebe taba eo le tlo e sebetsa jwang hore re boele re kgutlele mane mo re neng re sebeletsa kaofela ha ona? Ha ona ntho e fetuleng re tla re etsa ke ho matlafatsa dipitso mokgwa hore re bue le Basotho re ba bontshe melemo le bohlokwa ba ho baballa lekgulo. Jwale ho utlwahala dibakeng tse ding tabeng ya hore makgulo ha sa hlomphuwa ebile taba e tlisitsweng ke nako eo boikarabello ba ho hlokomela makgulo ho seng bo arolwa bo fuwa makhanselara karolo e itseng e siela marena tsena tse ding se di sielwa makhanselara. Ebe taba eo ke taba e ka la e netefatsang hore re tena re fihlile moo re se re sa hlomphe dipehelo tsa makgulo ka lebaka la phetoho ya bosireletsi ba makgulo. Nkeke ka e netefatsa jalo ka ha ke bontshitse hore ditaba tsena tsa makgulo ka ha ke ditaba tse amang mafapha ke mane moo hangata re ha o mema ba lefapha la ntlafatso ya makgulo o ba memelle mmoho le makgotla a puso a dibaka re tlotla because taba tsena di re ama bohle. Mohlomong ke tloa ke ntse tetela ke ntse ke sa fihle moo o batlang empa kutlwisiso e ntseng e le teng ke nnete dibakeng tse ding ha o ntse o tsamaya o no utlwa ho hona le qhwebeshano dibakeng tsa morena le mokhanselara e ka ho tsekwa matla empa taba eno ha hore Basotho ba tle ba e utlwisise haholo le beng ba yona. Mokhanselara ke montlafatsi morena ke motshireletsi wa ntlafatso ke mobusi ha ona mo mokhanselara tla hlaha sa a tlo tshireletsa dintlafatso ka tsela eno o sa nametse ka hara dikobo tsa motho e mong. Mme mane mo kileng ka bua ka ditaba tsa hore na hana ditaba tsena re fihla jwang re mo re la bua ka dithupelo ka ding lefapha le boetse le ntse le tshwarela bona makgotla puso a dibaka le marena diphutheho e le hore re nne re thabise ditaba tsena tsa makgulo hore na di sebetswa jwang. A gola ha ntse ke tswela pele hona tabeng eno no Mosotho a ka re ho bona la marena a na le nka re taolo e ngata yana gola e hlahamane mo re Basotho ha morena a buile di dumme jwale tabeng ya hore se re tlisitse motho e mong hape dipakeng hore a tlo tla tshwarisana mosebetsi le morena ha ya ba tshwara hantle. Lefapha la ntlafatso ya makgulo ha lena bothata tabeng tsena hoba ho na le moo re qalang teng re fihlang ka fella teng jwale e ba morena ka nqane e se ba local government ka mafapha a yona e le hore hona tena bolela hore boikarabello bono e se le ba lekala la local government ba hore ba bone hore tshebedisano mmoho pakeng tsa marena le makhanselara ditabeng tsena tsa makgulo di a loka. Boeletsi lefapha la makgulo le ntse le eletsa a tshikua ka re taba tsa ntate Maga re di tsitsithile mme a gola se le hore o tlo re fe rona ka lekaleng ka mane teng hona le eng yo le ntse le pheya merero e mengata haholo ka haholo ka mona empa ke kopang ke bue ka merero e meraro fela hona le morero o thung ke se bapala jwalo ka ha o tlhalositse o sebetsa Ministerial sa Qouting le batweng la se bapala council le ya dosi mme morero o ntse o sebetsa yona mesebetsi ena ya lekala ka hore o tshehetsa setjhaba sa Basotho hore ba ntlafatse tikoloho hwa moshwelella re itse hwa mantlha kapa ho bohlokwa haholo tlhokomelong ena gore hebe hwa moshwelella re se ra baballa tsatsing lena ya baneneng ho sasa tseno re se baballetse ha se sa leyo re tlameha ho baballa hwa hore le meloko e tlang mosebetsi mo ntseng go etsa hona jena ba tle ba tsebe go ibona monwana ka ditholwana tse beuweng ke tshebetso ya rona hona jena ke ka hona re tlameha ho sebetsa ha moshwelella mme merero ena mme
ha e sebetsa ka hare ho lekala jwalo ha e fane ka letho o la botsa ntate Makga hore na hona le ditsiane tse fuwang batho na ha ba ntse ba etsa mosebetsi lekala ha ona mo le fanang ka ditsiane empa re kenya tjheseho le boikarabello ho rona re le setjhaba hore tikoloho ke ena ke ya rona e phedisa rona gona re etsa eng hore tikoloho e re phedise ha nako e telele kapa ha moshwelella o tlo fumana hore ho etswa mesebetsi e fapaneng ha ke tla ditabeng tsa ntate Makga le khulong mane ha re sheba le khulo la rona mme o tla bona hore le se le atetswe ke ditlama tsena tseo re reng ha se jwang tse re tlaetseng ka hore ke di halahala mme ha le khulo la rona le se le atetswe ke di halahala ntate Makga o tla ntlatsa ke kutlwe ka hothwe ke sesupo sa hore le khulo le jwalo ha le sa phetse hantle ha le sa le boemong bo botle mme hore re rivetse kapa re khutlise boemo bo re bo khutlisetse mo ho lepahetseng setjhaba metseng ka ho fapana ba tlosa di halahala tsena lekala le sebetsa le setjhaba ka hore setjhaba se ithaope se bona pele hore ihle ha o so le tjena ho fosahetse ena batho ba tlo utlwa bohloko ke ke rona re le setjhaba se phelang moo ka hona re nke boikarabelo ba etsa ba ho lokisa boemo bona bo utlwisang bohloko ke ka hona hese lekala le tla kgothaletsa setjhaba ha re tloseng di halahala le khulong la rona mme merero ena e tshwanang le sebapala jwalo ka ha ke boletse kgahlametso e tla be etsa hore ga tseba ho tlosa di halahala ke mosebetsi o boima o hlokang dithepa tsa mofuta o itseng ke mo lekala le ka kgahlametsang ka morero o jwalo a tshbutle ha ile mona setjhaba sena se itetse ha kana se lokisa tikoloho ya sona ha re ba thuseng ka disebediswa mohlala tla be le dipeke ntho tse ka bang di a hlokahala ho sebetsa ho ntsha di halahala jwalo le morero o mongontso o le teng ka hare ho lekala e leng wa tsosoloso ya tikoloho le ntlafatso ya maphelo o tlwaelehileng ka hore ke role o ntse o sebetsa ka tsela e tshwanang re boetse re na le morero o thweng ke ICOF ona ke o thusang setjhaba ho setlela kgahlano le ditlamorao tsena tsa phetoho ya boemo ba lehodimo re bontshitse mona hore taba ya phetoho ya boemo ba lehodimo e se amme tikoloho ya rona ka tsela e nyotobetsang e amme maphelo a rona o tla fumana hore ka baka la dikomello tsa nako e telele tse bang teng kotulo ha ebe ntle mane makgulong mme re le setjhaba re tlameha ho fumana mawala le makgoti di a sebedisang hore re setlele maemong ano ke ka hona merero ena e leng teng ho tlatsetsa setjhaba dintlheng tse jwalo mme ke bontshe mme hore lekala ha se lona le supang hore na setjhaba se etseng lekala ke tsebe ho mamela hore na setjhaba dikholotso le diphephetso tseo le phelang ho tsona tse ka bang di tliswa ke phetoho ya boemo ba lehodimo ke difeng bakeng tsa lona le bona eka re ka etsa jwang hore le nne le phele le maemong a fetuleng a lehodimo mme setjhaba se tla tla ka meralo ya sona ebe merero ena e kena ka ho tshehetsa jwalo ha hona moo ho fanang ka tjhelete ke taba ya hore rona re le setjhaba fela re ikelello re bona hore ihle bothata bo teng mme re nka boikarabello ba hore re lokisa bothata bo teng ke moo merero e tshehetsang teng ya mme hona le kholotso mona e kgolo ya mollo makgulong haeba o ithutile hlile selemong sena ho tshile ho feta dilemo tse ka bang tse 3 tse 4 ho ya morao jwale Lesotho mona hona le tlwaelo e mpe ya hore re tla tjhesa makgulo ha ile nakong ya mariya jwang bo omeletse mabaka e bentse le hore re batla dala e hlae ka pele phoofolo tsa rona di tsebo ho fula jwang bo botala empa bona batho bona ba ntseng ba tjhesa haeba ke badisana kapo ke mo feta ka tsela ntate o nantsa a tsuwa kwa ya ba lahla setompi fatshe ba tseba hantle hore na tala eo gongwe ya batla na e kotsi ha ga diphoofolo tsa bona a ntate ga leboa ka tlhokomediso ena e bohlokwa hakana re fihlile pheletsong ya lenaneo la rona mohi wa television ya Lesotho ga leboa Basotho ndi a bolela mabokhana khotso pulanana tsamao